Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile toh PAN card tu hoile kina download kuribo. Kunba customer khan para tu hoile apply tu kurise, hoile bi download kuribole najane. Etu tu hoile kina download kuribo, etu la opor te apni khan ke etu video loi ani di ase. Etu tu hoile toh duita option te ama khan download kuribo paribo. Ekta tu hoile acknowledgement number ase aro PAN card number ase. Etu duita kisam para PAN card tu hoile download kuribo. Tate tu hoile tinta kisam te PAN card ama khan dikhibo pari ase ki, ekta tu hoile toh NSDL laga ase, ekta toh UDI ase, aro ekta tu hoile toh e-PAN ase. Eneka tinta kisam te ama khan yate download kuribo paribo. Hoile bi apni khan ke example karne NSDL laga PAN card tu hoile kina download kuribo, etu la opor te apni khan ke koi dibo. First te moikhan tu hoile Google te download NSDL PAN card koina type kuribo, ena type kurina search kuribo. Ena search kurise koile niche te get e-PAN card koina interface ena dikhai dibo, etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile toh get e-PAN card koina next page tu ena khulibo. Yate tu hoile toh koa nishina number 1 te tu hoile acknowledgement number ase, number 2 te tu hoile PAN ase. Etu duita major te kuntu hoile bi apni number tu fill kurina yate apni download kuribo. Hoile bi ami PAN card tu hoile purana hoi jaise, aro etu karne notun tu kineka reprint kura nishina notun tu kina download kuribo, etu la opor te ami yate PAN card tu choose kuri ase. Ena kurina yate ami para direction dia yate tu hoile PAN card, PAN number tu fill kuribo. Etu PAN number fill kurina niche te Aadhaar number juntu apni PAN card apply kura time te dia Aadhaar number tu yate fill kuribo. Ena kurina niche te month, year, apni laga date of birth tu niche te fill kuribo. Aro ena kurina niche te yate tu hoile toh GST number thakishe koile etu bi fill kuribo pare, hoile bi nai koile toh tate GST number tu fill nokuri thakibo. Aro niche te I'm not a robot etu ke tick kuribo, ena kurina submit button ke click kuri dibo. Aro etu piche te next page tu ena khulibo. Yate tu hoile toh e-PAN card koina interface ena dikhibo pari ase. Yate tu hoile toh PAN number, email, PIN code, aro yate tu hoile toh address laga sob toh detail yate dikhai dibo. Aro etu piche te apni laga PAN card tu hoile mobile number ke tick kuribo. Aro duita te bi ahibole laga confirmation lobo koile toh both ke click kuribo. Hoile bi moi yate email ke tick kuribo. Tate email confirmation te etu download kuribo karne. Aro niche te term and condition etu check box ke tick kuribo. Ena kurina generate OTP ke click kuribo. Email te apuni laga OTP tu ahi kena thakibo. Yate tu hoile enter OTP, OTP yate fill kuribo. Ena kurina validate button ke click kuri dibo. Yate tu hoile toh next page tu ena khulibo. Continue with paid e-PAN download facility eneka interface dikhai dibo. Etu ke click kuribo. Next page tu ena khulibo. Yate tu hoile toh mode of payment koina eneka interface dikhai dibo. Yate tu hoile choose kuri lobo. Mode of payment choose kura piche te next page tu ena khulibo. Yate tu hoile toh poisa tu hoile rupees 8.26 paise koina eneka interface dikhibo pari ase. Bia hoi jaise koile reprint kura nishina aro re-download kuribo koile toh rupees 8.26 koile toh rupees 8.26 paise di kena tate apuni download kuribo paribo. Aro niche te yate tu hoile toh term of service, term and condition ke agree kuribo, etu ke tick kurina proceed to payment etu option ke click kuri dibo. Yate confirm payment koina interface ena dikhai dibo, rupees 8.26 paise koina, aro niche te transaction ID bi dikhai dibo, aro etu piche te pay confirm ke click kuri dibo. Pay confirm ke click kura piche te next page tu ena khulibo. Yate tu hoile toh UPI payment dibole ase. Scan code toh ama khan dikhibo pari ase, QR code toh yate scan kuri lobo. Etu piche te tate redirecting hobo etu poisa dibole laga next te. Yate tu hoile e-PAN card tu hoile etia transaction tu success hoise. Aro sob detail yate dikhai dibo, poisa aro transaction etu khan sob toh. Aro niche te bank reference number etu khan dia piche te continue button ke click kuri dibo. Aro etu piche te next page tu ena khulibo. Yate tu hoile generate and print payment receipt koina interface ena dikhai dibo. Yate tu hoile toh generate and print payment receipt etu ke click kuribo. Etia tu hoile toh payment toh already done hoise, etu karne yate tu hoile thank you for using online e-PAN generation facility koina interface ena dikhai dibo. Yate tu hoile apuni laga receipt already paid hoise, apuni laga rupees 8.26 paise tu hoile PAN card download kuribo karne aro reprint kuribo karne already paid hoise koina apuni ke receipt tu yate dikhai dibo. Etu ase receipt, already yate sob likhi na ase. Yate apuni para dia poisa, reference number, bank reference number, transaction ID, GST, nohole ki tate important ase, apuni dia poisa khan sob tu yate detail para apuni laga naam, total rupees paid kura laga date, month, etu sob yate detail para receipt tu apuni pabo. Aru etu piche te olop din piche te apuni laga email te PAN card tu hoile tate pai jabo. Etu piche te apuni etu PAN card tu hoile download kuri lobo, ena kurina use kuribo. Etu tu hoile tu reprint kura nishina aro apuni laga bia hoise PAN card tu nohoile harai jaise koile apuni laga acknowledgement slip, acknowledgement number aro PAN number thakise koile tu notun download kuribo paribo. Aro bia hoise koile bi reprint kuribo paribo. Tate hoile poisa bishi jabole nohoi, rupees 826 pice di kena he apuni re-download kuribo pare. Koina apply tu already kurise, hoile bi download kuribo napara khan karne etu banai dia ase. Etu karne etu PAN card hoile soft copy tate email te pai jabo. Kina download kuribo PAN card tu aro reprint kina kuribo, etu la opor te apni khan ke etu short para video banai dia ase. Kunba najana khan tu hoile olop idea pai thakibo koina asha kuri ase. Kiman jon para saise bishi khushi paise aro next video te log kuribo. Aji karne imani, for more updates sai thakibi, thanaka te.